odpowiednia pora, żeby podjąć taką refleksję dotyczącą tych tematów, którymi zajmuje się Pusta Noc. Jesteśmy w tym okresie jesiennym, natomiast widowisko będzie, jego premiera będzie 11 października. Zacznijmy od tego, skąd w ogóle pomysł, żeby zająć się akurat tym kaszubskim zwyczajem. Pomysł, jakby się sięgać do historii, to zrodził się tak naprawdę chyba już 11 lat temu. Wtedy zainicjowałem takie spotkanie, które miało doprowadzić do jakiegoś wydarzenia artystycznego, które uświetni zakończenie rewitalizacji Kalwarii Wejherowskiej. Wtedy zaprosiłem Jerzego Stachurskiego, panią Witosławę Frankowską, Czarka Paciorka i jeszcze wiele innych osób, żebyśmy nad właśnie jakimś takim kaszubskim wydarzeniem, które pójdzie w świat, się zastanowili. Wówczas skończyło się to widowiskiem Wejheropolis. Natomiast pierwszym tekstem, takim zarysem tekstu, który przeniósł na jedno ze spotkań pan Jerzy Stachurski, właśnie był spektakl Pusta Noc. On zupełnie miał inny jak gdyby przebieg zarysowany niż to, co będziemy oglądać już 11 października. Niemniej to jest ten początek. Tak jak powiedziałem, Wejheropolis to było to, co zadziało się na Kalwarii w 2008 roku. Pusta Noc trafiła do szuflady na dobre 8 lat i tak mniej więcej 2 lata temu podjąłem próbę powrotu do tego. Skontaktowałem się z panem Jerzym Stachurskim, zachęcałem do tego, żebyśmy do tego wrócili. Wróciło w innej formie, w bardzo rozbudowanej formie, z dominacją muzyki i to jeszcze ze składem orkiestry. Natomiast to jest, jeśli pan pyta o źródła, to jest właśnie to źródło. 11 lat temu. Więc to jest źródło dotyczące jakby tego pomysłu, natomiast sama Pusta Noc, co w tym zwyczaju jest takiego, co zasługuje na przyjrzenie się takie artystyczne temu wydarzeniu? Sam obrzęd Pustej Nocy, którego ja niestety nie pamiętam, bo chyba w pełni w takiej Pustej Nocy nigdy nie uczestniczyłem. Pamiętam moje uczestnictwo gdzieś u zmarłej sąsiadki, kiedy byłem małym dzieckiem, ale oczywiście siłą rzeczy byłem tam tylko w krótkim fragmencie. Pamiętam te zasłonięte lustra, pamiętam ten klimat, który tam wkoło się toczył. Natomiast zawsze po takich wydarzeniach, kiedy odchodził ktoś bliski, ktoś z sąsiadów, pamiętam, schodziły się sąsiadki u nas w domu i zaczynały się historie, wspomnienia z innych lat, ze swoich Pustych Nocy, gdzie te osoby brały udział. I to rzeczywiście był ten pierwszy moment, prawie pół wieku temu, kiedy nasiąkałem tymi historiami. I stąd, jak tam, nie wiem, 10 lat temu o tej Pustej Nocy w formie artystycznej usłyszałem, gdzieś to tam na dnie umysłu, serca leżało, żeby do tego wrócić. Przychodziły ciągle te wspomnienia właśnie z tego obrzędu już zanikającego. Nie ukrywam, że bardzo ważną rolę w tym wszystkim odegrał ksiądz profesor Jan Perszon. Pewnie trochę nieświadomie, że miał wpływ na mnie. Niemniej byłem na jakimś tam 1 czy 2 wykładach poświęconym właśnie Pustej Nocy. Przypomnę, ksiądz profesor Perszon napisał habilitację na ten temat i ona została wydana w formie książkowej. To był kolejny powód do tego, żeby do tego powracać. Okazuje się, że w tej chwili, kiedy już prace były już na finiszu jakiś czas temu, okazuje się, że kolejne osoby podjęły ten temat. Pani Aleksandra Kurowska-Susdorf też właśnie w swoim doktoracie pochyla się nad Pustą Nocą, więc jest pewnie jakaś taka potrzeba, żeby do tego wracać. O samej kondycji zwyczaju jeszcze może zdążymy porozmawiać, natomiast teraz wróćmy już do samego widowiska, to znaczy 11 października zapraszamy do Wejherowa, do Kolegiaty Świętej Trójcy i na godzinę 19:30 to będzie pierwsze wystąpienie, natomiast kto jest zaangażowany w to widowisko i co tak naprawdę będziemy mogli zobaczyć?
zobaczyć i usłyszeć i przeżyć, mam nadzieję. Rzeczywiście spory aparat wykonawczy jest włączony w realizację tego wydarzenia. Zacznijmy od naszych gwiazd. Maciej Miecznikowski, Katarzyna Bierecka to są nasi soliści. Muzykę do tego widowiska, do słów, o którym wspomniałem już, Jerzego Stachurskiego, do muzyki napisał Cezary Paciorek, a wśród wykonawców oprócz samego kompozytora również orkiestra Kapela Gedarensis, poszerzona o składy muzyków dodatkowych. Ponad 30 muzyków na scenie się pojawi. Poza tym chór Camerata Musicale, też wsparciem innych chórów, Misterników Kaszubskich i Harmonii. Rzeczywiście ten aparat chóralny jest spory. Ale to jest to, co się dzieje w sferze muzyki. Przepiękne, uwierzcie mi Państwo, przepiękne wizualizacje przygotowali Artur Wyszecki i Wojciech Ostrowski. One też będą towarzyszyły. Jestem przekonany, że nie będą nam zakłócać odbioru muzyki, ale będą nas prowadzić w inne rejony. Myślę, że każdy z widzów będzie pewnie na swój sposób przeżywał to wydarzenie. Wśród tych wykonawców, których wymieniłem, a nie wszystkich udało mi się wymienić, będzie też krótki fragment oryginalnej Pustej Nocy śpiewaków z Luzina, do których udało nam się w czasie realizacji przygotowań dotrzeć. Oni też wezmą w tym udział. Czyli będzie też ten wątek autentyczny. Właśnie chciałem spytać, na ile będzie to odtworzenie 1:1 zwyczaju, czyli taki troszeczkę dokument, a na ile osobne dzieło artystyczne? Myślę, że mimo wszystko jest to osobne dzieło artystyczne. Sam obrzęd Pustej Nocy jest dość prosty w swym przebiegu. Po prostu schodzą się śpiewacy i w modlitewnym nastroju po prostu ośpiewują ten żal, ośpiewują smutek, wyprawiając niejako zmarłego na drugą stronę życia. Jak przygotowując się jeszcze tam mniej więcej 2 lata temu do tego widowiska, rozmawiałem z osobami, które gdzieś mówiły, że w takich pustych nocach jeszcze ciągle biorą udział. Tam ta sfera duchowa jest istotna, no bo jest pełne przekonanie, że jest to ostatnia walka podjęta nad duszą zmarłego i nad jej losem, czy pójdzie do piekła, czy nieba. W nauce Kościoła jest troszeczkę inaczej. Ta śmierć jest tym ostatnim cięciem, ostatnią cezurą. Natomiast takie jest nastawienie śpiewaków Pustej Nocy. I jest ona obudowana różnymi innymi drobnymi zwyczajami, ale to są takie niuanse, których w spektaklu nie będzie można pokazać. My w tej artystycznej formie chcemy wejść w tą sferę duchową i w ten sposób spojrzeć na Pustą Noc. Przypominamy, pierwszy występ 11 października o 19:30 w Kościele Świętej Trójcy w Wejherowie, to jest kościół na Deptaku, natomiast 12 kolejny występ. Tak, też w kolegiacie. Akurat łatwo zapamiętać, godzina ta sama, 19:30, też kolegiata, tylko że w Gdyni, na ulicy Świętojańskiej. Są takie te 2 kościółki obok siebie, jeden historyczny, a drugi taki bardzo współczesny i w tej współczesnej przestrzeni odbędzie się to nasze widowisko. Na pewno widowisko, które warto zobaczyć. Przypomnę, solistami są Katarzyna Bierecka i Maciej Miecznikowski. Pusta noc, gdy odchodzisz duszo. Natomiast co do samego zwyczaju, chciałbym jeszcze dopytać, mając chwileczkę czasu. Tutaj oczywiście musieliście się Państwo przygotować też od strony takiej merytorycznej, więc jak jest z kondycją tego zwyczaju dzisiaj? Około, roku próbowałem na różne sposoby dotrzeć do tych, którzy w tej Pustej Nocy śpiewają, żeby byli jakąś zwartą grupą. Udawało mi się dotrzeć do poszczególnych osób, które są dopraszane. I wydawało mi się, że to będzie zupełnie już karkołomna jakaś sytuacja, najciemniej pod latarnią. Okazuje się, że w mojej parafii w Kębłowie jest taka grupa, która śpiewa i oni byli pierwszą grupą, do której żeśmy dotarli. A potem okazało się, że jest też rodzina
państwa Klein, panów Kleinów, bo to mężczyźni śpiewają, którzy uczestniczyli już w wielu projektach, więc byli blisko. Ja znałem osobiście Wojtka Kleina już grubo wcześniej, ale nie wiedziałem, że taka grupa jest. Natomiast kiedy zacząłem już na tym ostatnim etapie zapraszać znajomych na to wydarzenie, okazało się, że w Wejherowie podeszła do mnie pani malarka, mówiła, a w Śmiechowie my też śpiewamy jeszcze Pustą Noc. Ona na pewno ma już inny przebieg, już to nie jest to śpiewanie od wieczora do samego rana i prosto po śpiewaniu wyjście ze zmarłym z trumną z domu do kościoła, bo to przecież tak przebiegało. Dzisiaj zmarły jest poza domem w przededniu pogrzebu. To się dzisiaj najczęściej ogranicza do śpiewania do północy. I jak się okazuje w tej chwili, mam nadzieję, że po tym spektaklu się okaże, że być może powstaną nowe takie grupy. Być może ten zwyczaj zostanie odnowiony, przywrócony, a o potrzebie takiego przywrócenia właśnie bardzo dużo pisze w swoim doktoracie właśnie pani Aleksandra Kurowska-Susdorf. Jest taka potrzeba. Nie chcemy mówić o śmierci dzisiaj często, a ona jest elementem naszego życia. Jedno jest pewne, każdy, kto się urodzi, na pewno umrze. Tak jest. Jeżeli nie brzmi to zbyt pozytywnie, ale przecież te osoby też zasługują na naszą modlitwę. Pamiętajmy o tym, pamiętajmy o śmierci, która jest nieunikniona, ale możemy tutaj wspomagać zmarłych swoją modlitwą, a obrzęd Pustej Nocy w artystycznym wykonaniu będziemy mogli obejrzeć, usłyszeć i przeżyć w 11 października o 19:30 w Wejherowskiej Kolegiacie i w Gdyni o 19:30 dzień później.